Soy la Nati. No puedo dormir. Son las 2:15. Mi marido ronca mucho. Por favor, ayudarme. Ahora os lo voy a demostrar. ¿Qué hago? Son las 2 y ahora ¿qué hago? A ver, ¿me voy a dormir? ¿No me voy a dormir? Porque no puede ser esto. Esto ya no es una prueba de divorcio, esto es una prueba de que lo voy a asesinar. Son las 2 y ¿cómo me voy a dormir? Pues voy a tener que ir al sofá otra vez. Mi vida no tiene sentido. Papá, papá, por Dios, deja de roncar, te lo ruego. Por favor. Te lo pido, haga un llamamiento. Gracias. Hasta mañana, Lucas. Espera que lo apague. Habéis oído, ¿verdad? Lo habéis oído bien. Pues eso es todo.